pob amser maen nhw'n galw enw ti ar y radio. Mae'r calon yn stopio a da chi'n jyst yn gwrando i be maen nhw'n dweud iddo ti. Da chi'n gobeithio bod ddim byd difrifol yn dod i fewn. We've got a possible fatal road traffic collision. The Marine Road Pensarn pedestrian that's been struck. Over. Roger, is the sergeant aware of it? Yes, the sergeant is aware of it. Roger, en route. Roger, thank you. Basically, pan mae hit and run dod i fewn, rhaid chdi just gael as much people there as you can. Yeah, we've got officers en route. Mae rhywun wedi cael ei trawo. Mae car wedi gadael y sîn. A dyna yr unig peth dwi'n gwybod ar hyn o bryd. Just i fyny fama. Pan ti'n clywed dros y radio pedestrian versus car, road traffic collision, mae dy galon di'n suddo, really, achos yn amlwg pwy bynnag sydd wedi cael ei hitio gan car, maen nhw mewn dipyn o stad, swn i'n feddwl lle. Mae'n hectic weithio da. Just bear with me for a second. I can tell you exactly what it is right now. Ti yn gallu teimlo yr chaos yn digwydd. Paprin is 02, urgent. Yeah, unresponsive male. It's not quite catastrophic injury. I've got you ASAP. CRU. All road closed as well. Can you just move away from us for a second? Sir, can you hear me? Can you hear me? This male is unresponsive. He's about to commence CPR. Note the time, please. Pan maen nhw'n rhoi'r updates am situation sydd mae'r victim yn neud, ti jyst yn meddwl, oh my god, mae'n horrible. Mae'n afiach o beth i deimlo. Fel complete chaos, pan ydych chi'n gael hwnna, mae ambulance yn gweithio ar y person, a pan ydych chi'n gweld hwnna, dydw i ddim yn dda. He is as he is now, exactly where he was. Yeah. Loads of people screaming, cars going down there, cars parked up, and that just started CPR. Right. Mae'n anodd pan ydych chi'n troi i fyny. Rhaid i ti switch on. Who else have we got? Have we got the road closed? That's Yeah. I'll sort back. All right. Mae rhaid i ti penderfynu beth sydd yn bwysig yn yr amser hwnna. Pwy sydd wedi gweld beth sydd wedi digwydd, oes na camrau o gwmpas CCTV, pethau fel hynny, witnesses. Oeddwn ni'n clywed mwy a mwy o updates bod yna gar di hitio'r person yma a di drifo ffwrdd. Da ni eisiau cael gaml ar y car yma, cael gaml ar y gyrwr a gweld ni am beth sydd wedi digwydd. A bending vehicle, potentially a black Audi of some description. Members of the public are telling me this vehicle's parked in a car park close by. Did you see you seen the vehicle? It was black. It was black. Yeah, do you know what make or model? I'm pretty sure it was a BM. Pretty sure it's a BM. Hello. Yeah, sorry to bother you. So, both of you have been stood here, have you? Yeah, we were literally standing here. Right, okay. And what have you actually seen? Just the car fly past the guy go in the air. Right, roughly from here, where was the chap? He was bob on behind the van. Saw him go straight over the top of the van. That high. So he's gone up? Yeah. Okay. The car carried on up to the co-op, holding the lay-by on the co-op. Yeah. Stopped there. We ran over and he was there until we got to him. Peth o'n i eisiau gwneud sydd ar ôl cyrraedd oedd darganfod unrhyw CCTV. Oedd y chap ma wedi cerdded allan o pub ar ei ffordd adra, di mynd i nôl beth i fyta. Wedi dod allan o'r siop jips wedyn, di croesi lôn ma, a mae'r boi ma di hitio fo, yn gwneud speeds dychrynllyd mewn built-up area. Un munud, digon hapus ar ei ffordd adra, eisiau nhw bwyd. Un munud wedyn, yn marw ar ochr lôn. O'n horrific. Mae'r effaith mae'n cael ar y corff, mae'n llecho'r corff i fyny 20 troedfedd yn yr awyr. O un ochr o'r lôn, mae'n hitio deilad a disgyn ar y palmant. Mae'n fflio.
fatha car twylio trwy'r awyr. So pen ti'n gweld hynna, oedd y ystyngalon ni'n sydd o Norwen eitha boi yma syrfeifio y trauma yma. Unwaith mae car yma di hitio'r person, mae car yma'n mynd rhyw chydig o gan oedd o droedfeddi ffwrdd o'r wrth lle nath o hitio'r chap yma. Ti'n gallu gweld yn glir, mae yna olwg ar ffrynt y car. Mae'r number plate yn hongen off, mae'r goledau ochr drifar wedi cael ei malu, yna dipyn o olwg ar y car lle. Stopio. Mae yna dau'n dod allan o'r car ac yn heglu hi. Ti'n mynd gyd unrhyw effort i mynd yn ôl i gweld be mod i'n neud. Wedyn mae'n aros am chydig bach fwy o liadau. Wedyn mae rhywun arall yn edrych gan o hon. A wedyn mae'r car yn syth i ffwr eto. Mae'n brathiad yma na fi dys. Mae'n un ddefaid eith mawr, ddim. Dim, ie. Ti'n di ddod â hei lawr, dim ogi bach, na chdi? No, definitely not. Dwi'n teimlo'n yn aml iawn bod nhw'n agwedd fatha rhyw, mach ar wath o pictyn. Trist iawn, very sad, ta waith. Ond nhw'n meddwl mewn ffarmwr ar effaith mae'n cael anyn nhw, ar teulu. Maen nhw'n gweithio oriau mawr, gweithio'n galad, am ddim lot elw. Wedyn mae colli defaid yn uffon o hit yn o de. Dwi'n meddwl yr effaith mwyaf ydy'r sy'n digwydd mwy nag unwaith ydy'r poeni. Be maen nhw'n mynd i weld pan maen nhw'n checio'r cae tro nesaf. Dyna ydy'r peth mwyaf dwi'n meddwl. Maen nhw'n codi bora a yn checio'r defaid. Faes gen ti'n cae? 29. There's 29 flock in a field, so 20% have been eradicated. Ti'n gwerth fath o len? Ar y funud? You're talking about 80 to 100, would you? Oeddech chdi'n meddwl oed maharan ar hyn? O. Oeddech chdi gollad am gwanwyn nesaf fydd? Mae hyn yn ddefaid Cymraeg, wedi maen nhw'n ddefaid i gan cry, dyn nhw'n fawr ofnadwy, mae hyn yn ddefaid cry. A ddi'n gweld efo mae i gan clir bod yna ddau dwll yma, twll yr danadd. Y maint yr anaf yna yn dangos hynna bod hwn yn gi o ddipyn o seis. O hwnna'r ffaith bod o wedi llusgo'r ddafad i lawr. So, dychrynllyd ei gwir. Mae o'n rhan helaeth yn gwaith ni, tydi. Dwi'n meddwl eitha 70 o chosion ys mis Ebrill. So mae'n rhywbeth sy'n wythnosol. Mae nhw'n yn syffedin o fod ei gwir. Mae'n siŵr bod pob adran ar heddlu rhyw job sy'n digwydd o hyd bod nhw'n syffedu. Mae'n siŵr bod y gang traffig a llan bol o pobl yn yfed a gyrru. Wel i ni, poeni defaid sydd yr joban yna sydd yn dod drosodd a drosodd a drosodd. Teimlo'n ofnadwy, mynd o'na, teimlo'n reit helpless mewn ffordd. Sicio gwneud mwy. Mae'n mynd ar rhywun ta, mae hiath o lle oedd ci wedi dod o'n neb dystiolaeth, fedrwn ni'n cyhyddo neb. Ond be fe di wneud, fe di mista'n cae trwy'r dydd a trwy'r nos, fe di ddo ddim gwaith, fedrwn ni ddim. Mae'n bwysig bod gen nhw rhywun i ffonio. Fel bod nhw'n mynd i wneud adroddiad i rhywun a bod ni'n trio gwneud rhywbeth. A mae'n just siawns i nhw siarad a rhannu rhywfaint ar baich. Ac hefyd, wrth gwrs, mi fedrwn ni roi dim bach o gyngor i nhw, i deithio nhw beth i hawlia nhw. Cos hyd oed wwan, mae gen nhw hawl seithi ci. We're from the Rural Crime Team. Unfortunately, I'm not bringing good news. Do you want to go inside? Are we all right to come in? Is that all right? Yeah. Have you got anybody here with you? Yeah. All right, okay. Unfortunately, the dogs have been shot. They've attacked and killed, at the moment, 18 sheep. Trodd bys ar y radio, oedd y boi wedi dinig nôl i'r set drifar y car. I cloi hyn yn car. Open the door. Open the door. 7-7. He's just sat back in the vehicle and locked it. So, stand by. Oedd y boi wedi cloi hyn yn car. Ond, be o'ch ti'n gweld ar y radio wedyn yr updates, brach ti'n gwylio fo.
Stop doing that now. Delta 106. Right. Out of the vehicle. I will break the window. Get out of the vehicle now. Get out of the vehicle. Yeah, copy. No, you're drinking alcohol. Get out of the vehicle now. Romeo Tango 77, he's now necking a can of Foster's. If the other unit can expedite their approach. I will be forcing entry. Goriad yn yr ignition a di ddechrau efo canio cwrw yn y car. Sa chdi'n gallu neud hynna fyny. Romeo Tango 77. He is drinking copious amounts of alcohol. I am going to have to force entry. Os fydda gallu tanio'r car na a mynd, bys o'n bryclach swn i feddwl. Cyfdwy o risgs, cael yr wrth a heddlu. Bys o'n tio ramio motorbike bus, ramio pobl. O rhaid i ni gael o allan o'r car cyn gyntaf ffosib. 1766. Pan ti'n clywed y swyddog yn gweiddi fyny yn dweud bod nhw'n state 6, dweud bod yna, mae dy galon di fatha iawn. Mae yna ddigon yna gobeithio un person, a eich i di rhyw fath o eistedd nôl a just gwyd amdano yr update yna dweud, mae nhw'n cael ei arestio, neu rhywbeth tebyg lle. Right, this is your last opportunity. Open the door, otherwise we're coming in. Open the door, otherwise we're coming in. I've given you ample opportunity. Is there anything I can reasonably say or do that'll make you open this door? Yr un ffordd gael o allan, mal i ffenast. So oedd Bert mal i'r ffenast. Nes i afal arno fo, efo Bert a helpu allan o'r car. Get up! Oh my God! What the fuck? Get on your hands! Get on your hands! Now! Now! Get down! What? Straighten your legs! For what? For what? Huh? Mae mab gyntaf fi, mae'n 13 rwan, ac mae o'n bob dydd dweud, beth sy'n mynd ymlaen yn gwaith heddiw, Dad? Dwi'n meddwl mae'n reit falch am beth dwi'n gwneud. Thank you. Can you view a job in Cornwall, please? It's Alpha 079526. Diwrnod dda i fi ydy neb yn marw ar y ffordd. Ond, yn anffodus, mae yna lot o drink drivers a drug drivers allan yna. Mae nhw'n bob man, ac mae o'n problem mawr. Police emergency, how can I help? Okay, what direction has he left towards, please? Oh, okay, slow down for me. Do you know which vehicle he's driving in? Rwy'n yn gweithio yn y nos, 9 till 7, tua 4 gloch yn y bore. Rwy'n yn cael galwad o control room. We've got officers en route. Mae nhw wedi weld hogyn dyn ni'n gwybod yn dan. Sydd yn gyrru car. Dydw ddim cael licence a insurance. Mae nhw'n cymryd cyffuriau bob tro, a dyn ni wedi delio gyda fo. Mae hogyn yma'n persistent offender. Mae yna rhywbeth yn mynd ymlaen gyda fo bob wythnos. Mae'n danger i society, dyn ni'n meddwl. Oedd yna galwad i dod i fewn i'r control room yn Gogledd Cymru o un o Cheshire Traffic yn dweud fod nhw mewn pursuit gyda BMW. Vehicle failed to stop on the Queen's Ferry bypass. Speed of 1 mile an hour. Mae pursuit yn un o peth mwy o risgi dyn ni'n gwneud yn y swydd. Oedd nhw'n gyrru yn peryglus iawn ac maen nhw'n mynd reit agos at HGV. Current speed 130 mile an hour. Oedd o'n mynd mwy a mwy peryglus. Mewn Mon Series BMWs, ti'n cael damwain gyda HGV 130 milltir yr awr. Mae'n siawns dda, ti'n mynd i marw.
Un o'r peth gyntaf da ni'n gwneud mewn pursuit ydy vehicle check. Yn yr wythnos cyn y pursuit yma, oedd y car wedi cael ei stopio 2 waith ac roedd yna 2 driver gwahanol, 2 nhw yn drug drivers. Sure as eggs are eggs, yr un boi o'r Great Orme yn Llandudno. Here we go again. Mewn pursuit, yn ni'n gofyn am MPAS, y hyfradydd. Maen nhw'n vital mewn pursuit. Pan ni'n gwybod fod MPAS yn yr awyr, mae'n dipyn bach o sigh of relief, achos dyn ni'n gwybod os dyn ni'n colli'r car, maen nhw'n dal yn gweld ble mae o. It takes the pressure off dipyn bach. I can't get you a marker post, but I think the next junction along is Carewys. Os ni'n cael rhywbeth o anticipated route, da ni'n gallu cael plan. Sut da ni'n mynd i stopio'r car yma? Mae'n rhaid ni stopio nhw. 4-2, like I say, we're second bridge from Abergele. You'll see the car with the rear reds on, we've got Stinger there. Stinger ydy y peth gorau I ni defnyddio, achos mae'n control deflation o tyres. Mike Austin 4-8, see a car with rear reds ahead of me, is that the Stinger? Confirmed. Get back, mate. Stop that. Ti ddim yn gallu mynd yn gyflym a flat tyres. Positive Stinger, positive Stinger. Only vehicle strong. Mae tyres yn mynd I lawr. Dyn ni'n gwybod mae nhw'n meddwl rwan am escape route. Half mile mark, junction 23, Llandulus. Vehicle is bearings slow. Ac roedd yn dod off yr A55. Last minute, syth ymlaen ambulance. Dim control. Mae car dal I symud. Doors open, pawb allan. Stand by, decon. Waw. Pan mae'r pobl yn dod allan car fel hyn, dydw i ddim yn rhedeg gyda'n gilydd. Maen nhw'n mynd bob man. MPAS 2-2, we've got him, we're following the driver. Yeah, driver's detained. Both rear passengers detained. So I can have someone to me in the back of the garage. Roedd y helicopter yn reit dda. Mae'n gallu weld o, lle mae o. MPAS 2-2, where you on the junction? Keep walking to your right, second house. He's down the side of the house there. In fact, he's hurdling over the fence. Keep going down the junction, keep going down the junction. Take your next left, he's in that third house on your left-hand side. Keep going down. Keep going down the road, run down the road and turn left, next junction, he'll emerge in front of you. He's on the road, turn left now. That's him there. Stay where you are! Get your arm! Get your arm out! Get your arm out! Y ffaith bod yr un hogyn yn y car yma eto, mae'n just bonkers. Faint o chances ti isio? Yeah. Oh, where's this blood coming from? All over you, mate. Your nose, your fingers. You got some grazing here and there and everywhere, so you've got a bit on your arm there, some on your fingers. Ar ôl hyn I gyd, mae wedi brifo. Mae wedi brifo y wyneb, breichiau, ac dyna beth sy'n digwydd os ti'n neidio allan y car pan mae'n dal yn symud. It's crashed into the fence of the Shell garage. They've all decamped and just let the vehicle roll. Yeah, they're not having this car back. They've already had it once back after ramming police cars, so they won't be getting it back this time. Pobl ifanc da ni'n delio gyda, maen nhw'n meddwl fod pawb yn cael popeth ar plat. Gotta go saff. Next in plug sight on the driver of the 4 main. Resting heart rate 61 beats per minute. Chilled.
A motorcyclist has been knocked from his bike. He is breathing, he is conscious, he's unable to move. Mae helimed newydd cyrraedd. Mae lot o big crashes yn digwydd o hyd. Mae helimed yn peth anferth i digwydd. Diolch yn syni ni ddim mwy. Dyn ni'n gweld helimed bob wsos. Ni'n gwybod enwa cynta y boi sy'n gweithio helimed. Ni ddylen ni bod mewn sefyllfa fel yna, ond dyna di'r reality job ni. It's potentially life-changing at the moment. Especially with a head injury, spinal injuries and a fractured the leg. Diolch yn swnio neis, ond bread and butter ni di hwn. Pan ti'n cyrru sîn weithiau, ti'n cael bach o deimlad, mae hwn yn difrifol. It's behind the pickup, it's a gouge in the road, it looks like a motorbike's got into the floor. Mae'r darnau motorbike di llechio bob man. A wedyn mae'r Ford Ranger fe, dent enfawr yn o flaen o. In bad ways, bless him. Mae'r boi ifanc, mae mond yn tua 30. Mae'r rim ma wedi taro'r car yna yn effernol. Mae'r car wedi taro'r motorbike yn ôl tua 20 lath. Mae'r car yn masif, Ford Ranger dwi'n mae'n drwm. Yep. Dwi newydd clywed yr update gan y doctor. Mae pelfis ac oes o allan. Mae lot o cyhyra o gwmpas y pelfis sy'n gallu achosi anafiadau difrifol. Mae fo yn cefn i'r ambulance rwan. Mae nhw'n mynd i stroke o fama. Mae amser hedfan o fama di stroke yn tua 20 munud. Da ni'n gweld pobl fel mal hyd sy'n mynd off i'r ysbyty. A mewn 20 munud ni'n cael galw ar ffôn gan stroke wedi dweud mae di marw ar y ffordd. So hwnna ddim yn syni fi o gwbl. So fingers crossed i boi yma. Y beth pwysig iddyn ni ydy wneud siŵr bod pobl yn fyw a cael y triniaeth maen nhw angen. Y moment mae hofren wedi mynd off i stroke, dyna lle mae y jigsaw puzzle ni yn cychwyn. Da ni yn groes yng nghanol nunlle. Does na'm CCTV, does na'm camerau cyflymdar yna, does na'm ddim byd yna. Does na neb fatha independent witnesses yna i deud wrthyn ni nath boi ma'n neu hwn. Does neb. Un beic, un car, 2 person yn gyrru. So he was, which side of the road was he on? He was completely so he opened down the road. He was coming here, and all of a sudden he just went. So he was going towards the centre? Yeah. Did he cross the white line? Yeah. Fy swydd i ydy ymchwilydd fforensig i wrthdrawiadau. Dwi'n gang alw pan mae yna ddamwain mewn lle mae rhywun wedi cael ei anafu yn ofnadwy neu wedi cael ei lladd yn y ddamwain yna. Mae'n rôl i ymchwilio mewn i'r ddamwain yna i weithio allan yn union beth sydd wedi digwydd. Da ni'n cael sôn iddo un beth ni'n meddwl. Mae un yn independent. Da ni'n cael deud dwi'n meddwl bod diw'n yn digwydd o gwbl. Bydda i roi adroddiad fi i'r heddlu. Wedyn maen nhw'n edrych ar y tystiolaeth a maen nhw'n gwneud penderfyniad o os rhywbeth fod y person yn cael ei gyhyddo o. Mae hyn jyst yn dangos marcia sydd ar y lôn. Wedyn, fel da ni'n dod mewn allan o'r gornol, mae yna ddipyn o marcia tuar ar y lôn. Wedyn dwi'n trio gweithio allan os a un o hynna i wneud efo'r car sydd yn y damwain, a dyn nhw jyst i gael ei gadael gan y ceir eraill. So mae'n jyst trio allocatio bob marc efo yma, i'r rheswm sydd mae'r marc wedi cael ei creu, a trio gweithio allan pa un o'r ddau sydd wedi gadael y marcia, neu'r mwyn gweithio allan pwy sydd ar fai yn y ddamwain. Os a rwy'n ar fai. Cos mae'r car yn ganol lôn, o'na un o'r ddau ochr anghywir i lôn. Os a un o hein wedi croesi drosodd i achosi'r llall cael damwain efo nhw. Un o'r pethau gyntaf da ni'n chwilio amdano ydy fatha sy'n marc 7 ar lawr efo yma. Y gouge marc, lle mae lot o'r tarmac wedi cael ei dynnu o hwnna. A yn aml iawn mae hwnna yn dangos bod lot o egni wedi mynd cael ei bwysio i lawr yma. A ella fanna lle maen nhw wedi taro i gilydd. Mae eitha od oherwydd mae o'n ganol lôn. Sa fo'n trafeilio yn ei len o, sa ni'n disgwyl o fod un ochr. So fel bod ar yn canol, dwi'n gwybod hyd yn ein. Fel arall ti'n gallu dweud yn aml iawn beth sydd wedi digwydd yn y fama, mae bach mwy cymleth.
Yn anffodus, na 6 job dwytha wedi bod i gyd efo newid motorbike. A jyst hapio bod amser o flwyddyn. Ond da ni'n cael fwy o motorbikes yn yr ha. A da ni'n pan nhw'n dod i fama allan i Gymru bach, ganol lonydd bach yma. Mae'r olygfa mor briliant. Pobl yn teddu edrych o gwmpas cyn gymaint a maen nhw'n edrych ymlaen wedyn. Felly mae damweiniau gallu digwydd fel hefyd. A mae'n beics yn symud mor sydyn a mae'r lonydd mor dynamic. Mae pethau symud mor sydyn. Ni ddim tynnu dellgadaeth lôn am eiliad. I mewn car, mae gen ti cell na rownd chdi, mae gen ti felt. Mae gen ti rhyw fath o diolgelwch tu mewn os oes ti mewn damwain, ond unwaith ti'n dod ar beic, does am byd i ddal chdi ar y beic, felly ti'n gallu daflu ffwr. Ride for the slide, fel maen nhw'n dweud. Dwi'n licio syniad o motorbikes. A pob tro dwi'n mynd yn agos at bwcio cwrs neu prynu beic. Dwi'n dod i damweinio fel yma. A mae'r meddwl o hwnna'n mynd all ym mhenni. Diolch. Fi byth yn mynd ar beic. His dad's text me saying, "Hi Mark, I'm at Crew on my way home." Mae texts yn dod trwy'r mobile phone o boi, ond ddim yn gallu galw o, cos mae'r ffôn di cloi. So ni'n trio cael rhi ffôn i dad. Da ni'n gwybod, mae boi mae dal yn fyw. Ie, diwm yn neis cael neud y galwad. Ond, yn dy job ni di. Hello. Hello. Is that Marie? Yeah, Hello. speaking. It's PC Priamo from the North Wales Police. Oh, right. I'm calling in relation to Mark. Mark, yeah. He's been involved in a road traffic collision in North Wales this evening Oh, God. Is he okay? on his motorbike. He's injured. He's gone to Stoke via air ambulance. Oh, right. Diolch yn neis. Galw rhywun i ddeud. Mae bywyd chdi i gyd yn mynd i newid o fama ymlaen. Geiriau gyntaf oedd wedi cael ei ddeud oedd bod y gyrrwr y Ford Ranger wedi deud bod y motorbike ar ochr anghywir i'r lôn. So he was, which side of the road was he on? Da ni'n annibynnol, so dwi'n gweithio i'r Ford Ranger, dwi'n gweithio efo motorbike, so dwi'n mynd yna i ddeud dyma di'r tystiolaeth ar y lôn, dyma dwi'n meddwl sydd wedi digwydd. Gyda fi'r olygfa i gyd mewn 3D. Wedyn o hwnna, dwi wedi gallu creu map topographical o'r damwain ei hun. Wedyn y fama, mae gennym ni lleoliad y truck ar y pwynt oedd o pan eisiau gyrraedd yna. Dyma'r motorbike lle oedd o ar ôl y damwain. A beth dwi wedi gwneud ydy, dwi wedi creu plan topographical arall efo'r ddau, hefo'i gilydd fel oedden nhw yn y garage, a'r lle mae'r tu ar blaen y motorbike wedi gadael y marc na. So fel ti'n gallu gweld, mae'r truck yma hollol ochr anghywir i'r lôn, a mae'r motorbike i weld ar ochr cywir y lôn ar hyn o bryd. Wedyn mae'r motorbike wedi cael ei bwysio yn ôl, a mae'r car wedi just symud ymlaen dipyn bach. Dim wedi symud yn llawar. Mae'n dangos i fi bod yma'n mynd yn gyflym iawn, cos mae'n gallu dod i stop reit sydyn ar ôl y ddamwain. Nes i tynnu bocs o'r centre console o'r Ford Ranger yna i weld be mae car di logio mewn ffordd. A lwcus efo hwn, mae di recordio lot. Navigation, gear shift, drysau'n agor y gau, seatbelt yn cael ei gwisgo, be di speed mae'r car, parlonydd mae di fynd lawr. Ond hwnna di'r pwynt lle mae damwain di digwydd, lle mae'r pishin oren na. Mae'n dropio GPS pwynt bob eiliad, so ni'n gallu ddeud yn union lle mae di dechrau, yn union lle mae di stopio. So eto, pan mae'r hogia yn o'r insib iddo fo, os yn gofyn o lle nes di dechrau, wel, da ni'n gwybod, dydon. A gyflymach mae car di drifio tua 51 mile an hour. Mae'n lonydd yna i gyd yn 60, so mae'n rhaid bod rhywbeth arall di achosi'r damwain, dim speed. So, sut mae di landio ochr rhwng i lôn. Fyddai rei hwn wan i'r hogia heddlu, a fydden nhw'n mynd ymlaen, a fydden nhw'n cwestiynu reidar y motorbike a'r gyrrwr y car, mwyn gweld beth ydy stori'r ddau ohonyn nhw. Fydrai wedyn, o'r gwybodaeth sgynnu fam hyn, dangos pryn o'r ddau sy'n mwy debyg i fod yn agosach i'r gwir. Dim job ni roi bai ar neb,
just listio facts. Fydda i'n gallu gwneud adroddiad i'r heddlu i ddweud dyma beth dwi fel arbenigwr yn y maes yn dweud sydd wedi digwydd. Mae'n neis gorffen job. Mae'n neis gweld job o cychwyn at diwedd. Ac yn amlwg mae job Ian a Phil yn bwysig yndi. Mae'n neis i teuluoedd cael bach o closure gan ni i dweud dyma sydd gen ni. Oedd gyrrwr y Ford Ranger wedi pleidio'n ddieuog i ddechrau. Ar ôl iddo fo gael arbenigwr annibynnol edrych ar y gwaith, ddaru o benderfynu newid i ble o ddieuog i ddweud bod o'n eog o'r damwain yma. Mi gafodd ei gosbi o 9 mis yn y carchar, ond gafodd hynna ei ohirio am 12 mis. A dwi'n meddwl na penderfynu barnwr adeg yna oedd y person yma roed i bod o blaen y llys o blaen, just damwain oedd o. Swn i'n dweud bod 99.99% o crashes da ni'n mynd i. Mae yna rhywun ar fai, ond di'r driver, di o ddim mynd allan i ddweud dwi'n mynd i ladd rhywun. Mae yna adegau mewn concentration sydd wedi disgyn, wedyn dyna sut mae dim yn digwydd. Mae Ian a Phil wedi gwneud andros o job dda. Dwi'n licio'r sialans o reid o jigsaw at ei gilydd. Be di'r interaction rhwng y car a'r motorbike? Shifftio drwy nos. Hynna di'r adag prysura i fi a ni fel uned cwn. Mae'r gofyniad o'r heddlu ar nosweithiau fel hyn lle. Mae o'n relentless, mae o'n un galwad ar ôl y llall. Mae yna fwy, swn i'n deud, o y math o drosedda fedrwn ni gynnig gwasanaeth yn digwydd adeg yma ar nos. Pobl torri mewn i dai, torri mewn i geir ac yn y blaen. Doedd ddim yn rhywbeth ti'n bod tro yn ymateb i am bod chdi wedi cael galwad a bod chdi'n mynd i'r fan a lle. Mae plismona hefyd yn rhywbeth ti'n dod o draws a sut ti'n delio fo. Be byddai'n teddu i wneud ydy dod i'r ardaloedd lle mae yna mwy o ofyn amdano ni, felly. Diolch dan bod ochr all i'r ffôn bob tro. Mae o'n bod allan yna, bod all gadael i'r agor ac yn sbio beth sydd o gwmpas di. Wrth dod allan o y dre, dyma fi'n digwydd sylweddoli, gongol yn llygad wrth dreifio, bod yna rhywun ar y bont. Coesa dros y bont. Ac o'n i'n gwybod bod yr rheilffordd o dan y bont. I aelod o'r cyhoedd sy'n gweld hynna, y peth mwyaf naturiol i wneud ydy sbio a panicio'n llwyr. Mae'n rhywun ar y bont, mae'n mynd i'n indio. Hi, are you okay? Excuse me, are you okay? It's the police. Are you okay if I come a little bit closer and speak to you? Is everything all right? Pan ti'n blisman a ti'n gwisgo y uniform yna, i ryw bwynt ti'n gallu cuddiad tu nôl i hwnna. Ti'n gallu bod yn rhyw berson gwahanol. Ac ti'n gallu i ryw bwynt separatio pwy wyt ti fel unigolyn a pwy wyt ti mewn uniform os lici di. Is everything all right? Can I come a bit closer to you? What's your name? Pan mae rhywun yn siarad yn dol efo chdi, mae'n hawsach gael ei fath o'r rapport be di ofyn cwestiynau. Yes. Can I come a bit closer to you and speak to you? Are you okay? What's the matter? O'n i'n cael yn byd. Dim math o sgwrs, dim ateb y cwestiynau. Ar yr adag yma, o'n i'n poeni bod y person yn mynd i'n indio. Are you okay? It's the police here. Can I come a little bit closer to you?
Mae o yn le unig ofnadwy fod yn nhw. Mond y syniadau di o ffordd i ddatrys y broblem sgyn ti. Sgyn ti neb arall efo chdi. What's your name? Why are you sat on the bridge over here? Mae yna adag yn dod yn dy ben di lle ti'n gorau meddwl, reit, digon o siarad. Mae eisiau gwneud beth amdan hyn nw'n. Is there anything I can do to help you? Munud dwi'n cael y cyfle i afal yn y person yma, a fi gymryd yr opportunity yna a llusgo'r person oedd ar y wal. I don't want to scare you or anything like that. I just want to help you. Dyna mae'r cyhoedd eisiau fi wneud. Dyna mae teulu eisiau fi wneud. Dim gwachad ar y bont. Am I going to scare you if I come a little bit closer? No problem, thank you. No? Can I come closer to you? Tydio ddim yn benderfyniad fod ti'n gwneud heb risg. Fedri ddim yn y chwith. Laswn ni golli grip. Hey, turn and look at me. Pan ti'n cyrraedd y pwynt lle ti'n meddwl, mae'r rhaid mi rhywbeth amdano fo, mae'r peth iawn i wneud. Mae yna ddisgwyl had bod fi'n gwneud beth, mae yna ddisgwyl had bod fi'n dod â hwn i ganlyniad saff. Look at me. It's okay. 205, I have to take this person to the floor. Urgent assistance, please. You okay? It's okay. It's okay. Everything's okay. It's okay. It's okay. Pan ti'n gweld plentyn ifanc yn y sefyllfa yna, dyma hwnna yn galad ofnadwy i unrhyw blisman. Gorau ddelio fo, ti'n gwybod? What's your name? My name's Sean. I'm a police officer. Okay. Speak to me. What's going on? Yeah, that's 205. Yeah, 205. I've had to pull this female off the bridge. Ti'n trio dallt pam ella bod y plentyn yna yn y sefyllfa yna. Please speak to me. Why are you sat on the bridge like that? You're not feeling well. Does na'm hyfforddiant specific ar sut i siarad efo rhywun ochr arall i bont. Mae yna blismin sydd wedi arbenigo mewn negotiatio. Ond pan amla, y ni di'r blismin sydd yna gynta. Wedyn maen nhw'n troi fyny i gymryd drosodd. Oedd wedi bod yn yr ysbyty dechrau'r noson oherwydd iechyd meddwl a wedi gadael yr ysbyty ar ôl gwrthod triniaeth ac wedi mynd yn dôl at y bont. A lwc mil go iawn oedd bod fi wedi digwydd pasio. Ti'n trio rhaid y hun mewn sefyllfa lle ti'n gallu siarad ella a yn trio gwneud synnwyr ella o pam bod y person yna, bod nhw'n cael ei camdrin adra, neu bod nhw'n cael ei bwlio yn yr ysgol, neu bwlio man. Lle bynnag, iddyn nhw mae hwnna'n gyfnod unig ofnadwy, gyfnod anodd ofnadwy, a ofnadwy o confusing. Bore yma, da ni cael galwad allan i wrthdrawiad ar yr A55 ger Pont Britannia. Yr unig wybodaeth sydd gennym ni ar hyn o bryd bod yna gerbyd wedi mynd ar y ffordd a bod yna berson neu personau i mewn yn y cerbyd. Mae'n edrych yn debyg fel bod y ffordd i mewn i Ynys Môn yn agored, ond trafnidiaeth yn dod drosodd o'r Ynys sy'n awgrymu bod trafnidiaeth o'r Ynys Môn wedi cael ei gau ffwrdd. The car is literally halfway up the on-slip, you'll see, in the Okay. But he's coming down the 55. He's been coming down the 55. I better go on the 55. Okay, cheers. Hello? I can see this person in there. Hello, can you hear me? Yeah, I can see there's an occupant inside this vehicle. I think we're potentially
looking at fatality. I cannot get access to it. It is heavily embedded in the woods and trees. Da ni'n gweld marciau teiers yma. Mae gennym ni farciau ar y ffordd yma, dwi'n sylwi'n barod lly. Maen nhw dipyn bach yn ddim yn amlwg i'w gweld ar hyn o bryd. Hwna dipyn o ddifrod i'r car. Mae hynny'n awgrymu bod yna dipyn o egni a llu, a mae hynny'n cweithio i gael lymdra. Da ni'n gweld y car yma ar ei do yng nghanol y coed. Hwna gymaint o ddifrod i'r car yma, dwi'n meddwl fyna lawer o baneli oedd heb cael ei difrodi. Pan mae dystiolaeth mewn safle gwrthdrawiad, dyna ydi o, dim byd mwy, dim byd llai. Pennod ydy'r safle gwrthdrawiad, mae'r car yn bennod arall, mae'r gyrrwr yn bennod arall. Mae'r stori di sgwennu'n barod. Mae rhywun yn dysgu a gweld yn bob safle, a ddim yn cael y meddwl allan pan yn edrych ar sefyllfa'r gwrthdrawiad na'r ymgylchiadau. Mae'n profiad ni, da ni'n ehangu o, yn ddyddiol, mae rhywun yn dysgu rhywbeth, byth a beinydd. Pwy bynnag sy'n deud bod yn gwybod y cwbl, mae dipyn o ffwl, mae rhywun dal i dysgu a dal i weld. Ac mae profiad rhywun yn ehangu dros flynyddoedd. Ar ôl gorffen yn y safle, yn drosodd i'r swyddfa. Panad sydyn, a wedyn downloadio'r data'n i gael y lluniau a'r dystiolaeth o'r scanner. Mae'r cynllun yma dan ni prepario yn danos y marcia a'r llwybr mae'r cerbyd wedi gymeryd. Dyma ddechreuad y car yn dod i mewn, a dyma y marc cyntaf. Fel da ni'n cario ymlaen, wedyn mae'n gywiro yn yr ardal yma. Am bod wedi cywiro, mae newid cyfeiriad, a mae'n dod ar farcia sy'n dechrau ar y lein wen yn fama. Mynd draw wedyn am yr ochr chwith i'r ffordd oedd yn teithio, mynd yn erbyn y cyrb ar y verge, ac yn erbyn wedyn y barier. Mae wedi taro ramco barier yn fama, o'n arwydd yn fama lle efo 3 postyn. Mae hwnnw wedi actio fel ramp, a mae'r difrod i'r ramco barier o pwynt yma i'r pwynt yma. Mae wedi cario ymlaen wedyn drwy'r coed a di landio yn y pwynt yma ar ei do. Da chi yn gael y teimlad pan da chi'n troi fyny sydd fath o damwain da chi'n delio fo fo, efo'r golwg o'r car. Dwi wedi gwneud y job yma jyst dros 10 mlynedd yma, a mae'n dal yn dychryn fi pan dwi'n dod allan i weld rhywbeth sy'n mor drwg fel hyn. Da ni'n sbio dros bob dim yn bos fedru. Da ni'n checio bob dim fath o breg, steering, tyres. So fatha MOT, really, dyna beth da ni'n neud o'r gwylod i fyny. Obviously, mae'r olwyn di gael ei tynnu i gyd o'na. Mae suspension a bob dim, mae'r olwyn a tir i gyd i gael tynnu o'na i gyd. Mae'r to di gael ei tynnu yn dôl. Mae ffenest cefn di gael o. Mae bob un panel, bob dim di gael glec. Mae'n rili pwysig yn y ces yma bod da ni'n checio'r steering oherwydd y ffordd da ni wedi weld y car yn fynd rownd y gornel mewn ffordd. Be sy'n bwysig ydy bod mae'r olwyn yn actually
symud yn ôl ymlaen dipyn bach. Fel dwi'n dweud, dwi'n symud lot, ond o'n i ddim yn disgwyl o symud lot i fod yn onest. Just y ffeith bod o'n symud, ond dangos bod mae'r linkage dal yna. Dwi'n digon hapus efo'r steering fan hon. Dwi wedi checio fod y breaks i gyd yn gweithio, oedd yn gweithio gynt, ac mae suspension yn iawn, ac hefyd bod mae tyres i gyd yn edrych yn iawn. Mae'r lôn yn iawn, so bar arall sydd gennym ni mewn ffordd, a dyna sy'n sort of stage nesaf mewn ffordd. Oedd yna grŵp o feched 17 oed, paratoi am summer ball. Ar ôl ysgol ar y nos Wener, oedd yna'n mynd am spin. 2 car gyda 2 hogyn ifanc, un wedi just newid pasio test, ac yn ymffodus oedd nhw eisiau brasio. Oedd nhw'n cael damwain ofnadwy. One girl is stuck in the car. She's not responding. All right, just bear with me. Officers are coming to you now. Okay. This girl looks really bad. Oeddwn ni'n cofio un o policeman arall yn dweud I fi fod hwn un o scenes gweithio mae wedi mynd I. Beth oedd yn rili trist gyda hwn oedd mam yn dod I scene hefyd. Your mum's here now, Olivia. I love you so much, my darling. I love you so much, my darling. You can do this, Olivia. You will do this. Carry on. You will fight it. Stay alive. Stay alive, Olivia. You know how much my love you to you. You know how much I love you. You know how much I love you. Yn anffodus, dwi'n meddwl mae hi'n gwybod mae Olivia yn poorly iawn. You're going to do this, Olivia. You are alive and you're going to live. Please, Olivia. You've got to please, Olivia. I beg you, Olivia. Come on, Olivia. Please, Olivia. Go on. 2, 3, 4, 1. Come on, Olivia. Mae'n just ofnadwy yn drist. Ti'n yma un amser a wedyn eiliad nesa ti wedi mynd. It affects us all. Again, complete honest with you, I go to counselling because I need it. There are nights where I can't sleep. There are nights and days where sometimes I don't feel like functioning. And it's just because your body and your mind is not designed to look at all this trauma all the time. And the more the times you do it, the more time it has an effect. Dwi'n gwybod fod y mam Olivia ddim osio mam arall yn mynd trwy be mae hi'n mynd trwy. Mae eisiau trio newid pethau. Dwi'n gwybod fod y black boxes mewn car pobl ifanc yn gweithio. Dwi'n gwybod hwnna. A dyna pam dwi'n stopio pobl ifanc hefyd. A dwi eisiau gwneud gwahaniaeth. A dyna beth mae mam Olivia trio gwneud hefyd. Dwi'n just gobsmacked am condition mae pobl I fewn pan da ni dal nhw. Oeddwn ni just ar patrol ac oeddwn ni'n gweld car sydd yn mynd ar y bypass 525 I fewn I rhyl. Copper's nose neu beth, ond oeddwn ni'n dod yn ôl nhw ac oeddwn just yn mynd o lein I lein a dros y lein dipyn bach. MOT's all in order, no report. Insurance comes back to the same mail. He's insured only received. Copy, thank you. I'll stop here. Roedd y golau ymlaen yn lle saff I stopio ac roedd nhw just ddim yn stopio. Got all lights and sirens illuminated. No reason for the vehicle not to be stopping. The vehicle is swerving slightly.
Yn anffodus, mae yna lot o drink drivers a drug drivers allan yna. Mae nhw'n bob man yn anffodus. Okay, I've just come up alongside the vehicle to try and get the subject of the vehicle's attention. It's slowed right down. We've got a right indication into a car. Stand by. Engine off. Mynd at y car, just un person yn efo. Why don't we stop? Yn syth, dwi'n gallu weld botelau Smirnoff Ice, dwi'n meddwl oedd o. So you're under arrest for being overprescribed limit of alcohol. Oedd yn cael reading o 79. Legal limit ydy 35. So mae'n mwy na 2 waith y legal limit. Any previous convictions for drink driving? Yeah, once. Once in the past. O, pam wyt ti'n gwneud o eto? Pam? Ti wedi cael ddal unwaith? Pam wneud o eto? Okay, so show you the test here as well. So this is your drug wipe test. So the top one is negative, and that's for cannabis. The bottom one's positive for cocaine. Okay? So you're also under arrest for driving, on suspicion of driving whilst over the prescribed limit of specified drugs as well. Right, we'll get you to custody, but get it sorted. Dyna pam mae wedi blown 79, dwi'n meddwl. Is the device similar to this one? Afraid I'm not joking to you now. I've not actually found that Mr. Line. All right. There's quite a few cans of that in the back of the car, isn't there? In an intoxicated room. Pennies dropped. My God, what am I going to do? Dim cael gwaith. Mae rhaid cael pres am mortgage neu rent. Okay, but it's not me that's made you drink and get behind the wheel of a car tonight, is it? Yeah? So, we've got to put that into a bit of perspective. You've put yourself in this position, nobody else, right? Mae'n rhaid I fi derbyn fod pobl yn torri gyrraedd. Mae pobl yn cymryd cyffuriau ac maen nhw'n meddwl mae'n normal. Mae'n dipyn bach yn culture. Mae'n rhaid I fi derbyn ddim yn gallu cael bob un o'n nhw, ond fi'n ei trio fy'n gorau. Shift nos y Gwener, shift extra I fi. Does ddim digon o staff gweithio heno fo, so dyn nhw wedi rhoi allan opportunity am gweithio ar gwestau. Mae pobl sydd yn dod allan yn y nos, yn gallu bod pobl sydd yn dwy'n pethau, gwneud burglaries, neu cymryd cyffuriau a symud cyffuriau. Mae pobl yn chansio hi weithiau mynd i'r pub yfa, so dyn ni teulu bod out in force, really. Ar weekend pen da ni gallu. I eisiau dal o pobl sydd ddim I fod ar lôn, really. Mae rhan fwy ohono ni, y pobl call anyway, yn I gwau, adeg y nos. Wedi ambell I gar o gwmpas, pobl yn di gwaith yn fyna gweithio shiftia. Adeg yna mae'r cwsmeriad ni'n dod allan rhan fwyaf. Diolch di newid ers canodd o flynyddoedd, dwi'n meddwl neithio chweithydd y badis allan yn y nos. Gen ti bobl o RS3s, felly RS4s, meddwl bod yr A55 efo dim plisman ar o'n briolch bora. Mae lot o bobl yn gwyno yn y pentra fan a pobl yn gyrru. Enwedig o'r stretch yna, mae'n dod dros y braw I orwaith, a dwi'n hiro hi am y 50s, ia. Ti dal yn y 30s, tan ti cyrraedd y 50s, dweud. Mae'n dreifio flat out, ond yn afodus mae PC Edwards a Junction 5 efo prolisir, dwi'n feddwl, so ti'n dal o allan. Be efo bollock in tonight, dim ticad, oce? Iawn. Yn y nos, da ni eisiau pario fyny gymaint a fedra ni, achos ti'n gwybod pwy ti'n stopio yn y nos, really. Y rota dwi ar, da ni'n gweithio fel pac ydi gwir.
Os da ni'n gwybod bod yna certain gar yn Fangor neu Gaernarfon, wn i gyd yna, wn i gyd chwilio amdano fo. Ti'n increasio dy chances o ffeindio'r car na dwyt. Yna lot o teamwork ar night sefyd mewn ffordd chi. O'n i'n mynd am y bont reilffordd mewn ffordd chi, am y traffic lights, a gweld BMW D yn overtakeio head-on i fewn iddo fi bron. 06. Should the vehicle make off from me in Bangor? In short, it's come towards me. By the time I've turned round, he's made off. Fel arfer ar ôl unrhyw fath o drosaeth, mae pobl yn rhedag. Ond da ni'n cael rhedag ar ôl nhw'n cael. In relation to this fail to stop for Dan from Tango 06 in Bangor, I'm going to be heading towards Menai Bridge. Mae gen ni resources yn yr area. Dyn ni'n mynd i cael stop dda gyda 3 car heddlu. Mae'n si tu ôl i'r car, oedd yr atha cannabis factory ar ôl union. Oedd yr ogla cannabis yn ofnadwy yn dod allan o'r car. Oedd o'n firio yn y carriageway. At 02, just be mindful maybe putting a rolling road on if anything happens. 01, I'm in that position now, so let me know when you need it. Mae'r car dros y lôn I gyd, felly oedd a cry o cannabis yn dod, so maen nhw yn mynd I reid yr tacticals yna o'n I stopio'r car gobeithio. Subject vehicles at least 2 seen at the front. Got a near side indication into lay-by, stand-by. Mi nath o stopio mewn lay-by ar yr A55. Mewn sellen o'r car ac amdani gar oedd o'n cael cannabis yn uffernol. Dwi'n mynd at y dreifar, ac yn o llgada fel sosar, oedd o'n absolutely hymian o cannabis. Oedd o'n reit glir bod off I ben. Yeah, let's mind you know. It smells of cannabis in here. Just show me the back of the car, right? Oedd o'n reit glir bod o dan dylanwad rhywbeth from the start, ydy gwir. Well, you like to pretty good. More from him, man. What's going on? O stopio'r car, 2 hogyn ifanc oedden nhw mewn lleol. Oedden nhw wedi pigo 2 hogan I fyny Fangor. Oedden nhw ar y ffordd I Caergybi. As I was coming through Bangor, you've done an overtake on a bend, causing me to brake quite heavily, yeah? Also, we've been behind you, you've been weaving all over the road, yeah? And your car is like a pot factory on wheels. You stink of cannabis. A pobl ifanc yn mynd allan am good time. Mae yna lot sydd ddim yn yfed, ond mae nhw'n cymryd cyffuriau ac yn gyrru. Just to keep you updated, he's been breathalyzed. He's blown 27 roadside, so he's lucky on that one. Just waiting for the results on the 5A. Gath o breathalyzer, nath o chwthu 27, y limit yn 35 dydi. Surprise, so oedd o'n positif am cannabis. Shown positive for cannabis, all right? You are under arrest on suspicion of driving a motor vehicle on the road whilst over a specified drug limit, okay? You don't have to say anything, but remember defence to mention when questions them which later on in court. Anything you do say, it may be given in evidence, all right? Da ni wedi searchio'r car, da ni wedi searchio'r pob oedd yna fo. Mae'r drifar wedi testio'n positif am cannabis, so mae Dan di restio fod i mynd o foi'r ddalfa hwn yn Gaernarfon, cael ei prosesu. Mae alcohol a ben ei hun, neu cyffuriau a ben ei hun, dwi'n digon drwg, a mae'n gallu effeithio dy ddrifo di. Ond os ti'n rhaid y ddau efo'i gilydd yn y mix, ti'n gofyn am disaster ydy gwir. Mae pob yn gwybod, ti'n fod I yfad yn orchestral a drifio. Ti'n fod I cymryd cannabis neu cocaine a drifio. So pam wneud o de? I'm just trying to get home to my son. Oedd gen un o'r genod fabi bach adra. So nhw wedi cael damwain, dwi'n lladd nhw. Sy'n blentyn bach, heb mam. A mae'r bigger picture dydi, mae teuluodd pobl yn cael ei ffeithio wedyn dydi. Ie, gwirion bost. Gwirion bost. Partner's just left the house, he's taken rope with him, suffering with mental health. Yeah, book me into that. I'll go to response 1 now. Yeah, galwad,
Di dod mewn, deud bod na wr wedi gadael nodyn i'w wraig, deud bod o methu delio fo'i iechyd meddwl dim hirach. Ia, mae'n diodda o'i saldar mawr. So cyntaf mynd â ni'n cyrraedd y gora'n byd. Mae iechyd meddwl yn ffeithio lot o bobl ydy. Mae gen ti gymaint ar y symud pam bod o'n ffeithio pobl yn fwy nag eraill. Priodas di torri, sefyllfa arian, colli gwaith, a wedyn ti'n sôn am bod yn gaeth i gyffurio ac yn gaeth i ddiod, a problemau eraill. The description we've got is wearing jeans with a black top. Os di rhywun yn codi'r ffôn yn fyny ac yn deud, dyma sy'n maen nhw'n teimlo, a dyma beth yw bwriad nhw, a pwy dwi'n dweud bod nhw'n deud clydda. Do'n i'm yn gyfarwydd iawn na deud y gwir ar ardal yma'n benodol. A eisiau allan o'r car a dechrau rhedag amdan y parc, cos oedden ni'n meddwl na fan oedd o. A trio ffeindio'n bearings yn mynd rownd y cae, a doedd am sein o'r dyn ma'n unlla. It's a cricket club and a bowling pitch. Pan ti'n ffeindio bod chdi yn y lle rong, mae'n dy galon di'n dystymog di, hyd ag hynny. Where's the skate park from here? Mae'r cloc yn sician. Y beth dwytha mae'r dyn ma di ddeud ydy erbyn yr heddlu gyrraedd, fydd hi'n rhy hwyr. Mae hwnna'n statements reit serious i wneud ydy. Just got to find the actual skate park distance. Dale, I think it's across the field. Eh? Is it this side? I'm confused. Which way are we going? So we need to go back to the cars, basically? Go ahead, Dad. OK. Am I pulling adjacent to the skate park? Or I am pulling by the skate park. A thi'n ras yn dol am y car. Please, I don't think it's informed and able to guide officers at all with any local knowledge of what it might be. Ti'n jyst gobeithio bod o ddim wedi gwneud yn byd lle. Be sy'n mynd rwy'n meddwl nhw? A dwi'n chwilio yn y lle iawn, de. A dwi'n mynd i gael hyd i'r person yma. Mae'n amser. I'm back in the car now. Can I get there by main road? Hyd o byddwn ni'n gwytio i'r control room ddeitha fi lle i stopio am bod nhw'n dilyn fi ar y map. Third exit, we can go down the main road, be up to the right hand side. A mae'r iliadau yna, mae'n teimlo'n adag hir, dydy. Roedden ni mor agos yn eto, rwsyd ti mor bell. What's going on there, please? So we did a 5 o'clock night for me. Ti jyst eisiau ffeindio'r person, do? A mi oedd yna efo rhaff rhwng diwddw a di hongian hyn. Yeah. That's it. Breathe. It's okay. It's all right. Nice deep breath. It's okay. It's all right. Stay there. Stay there. Diolch i dref, mae genna i dwlsyn ddau'n carian o fi bob intro. Gath o'i dorri lawr a wedyn iath o bach yn wyll wedyn ar ôl cael ei dorri lawr i'r pwynt oedden ni wedi gorau restrainio fo ar llawr. Hynna, ddim mynd drwy meddwl i'r y pryd, mae'r dyn ma'n newid drwy'r lladd i hyn. Wedyn ni'n gadael o fynd i'r unlla rwan, mae rhaid ni ddelio fo fel mae o. We can't let you go, OK? We're not being unreasonable, we just want to help you. Hefyd, ti'n siarad cyfathrebu fo a deitha fo. Da ni'n mynd helpu di, dim mynd i'r ffordd. A dy wraig dim poeni amdana chdi. Da ni'n mynd frifo chdi. Do you feel like you can get to your feet and walk with us? Should we give it a go then, yeah? Take your time, mate. There's no rush, OK? There's no rush. There you go, mate. I genuinely hope you get yourself sorted and you get some help. Listen, we're all here because we want to help you, buddy. All right?
We genuinely mean that. If nobody gave a shit, we wouldn't be here, would we? Yeah? So just bear that in mind. Mae'n dris o nadwy bod o di cyrraedd y pwynt yna bod o i salwch meddwl o bod mor o ddrwg. A hwnna di'r ffordd allan iddo fo. A mae hynna'n drist ofnadwy. Mae'n drist hefyd bod Blismyn hefyd yn gorau gweld hynna hefyd. Dwi'n yn bleserus i neb. A'n anffodus dyddi yma, mae'n rhywbeth ti'n gweld lot rhy aml. Down now! Get down now or you're going to be tased. Get down! Wel, dwi'n di gweld yn byd y fath o fod wedi gwirth a'ch di. Taser me, I'll jump. Go on, I'll jump. Taser me. Get down now! Taser me! Go on! Mae'r hynny wedi cael ei galw i ryw fath o ffracas, fath o gwffio yn ochr a blaena. Mae wedi rhedag o wrth y Blismyn. Right, we'll put the tasers away. I know the tasers away. Get down. You're wanted. Just get down and you're not going to be tasered. You're not going to taser me on the roof anyway. You shoot me and I fall and break my neck. Which one of you are getting sacked? You're not going to break your neck. Just get down. Go on, shoot me. Go on. Just get Go on, do it. Have they got any other officers to come and give us a hand in blinder, please? You're not going to do anything because it's up here. Yeah, I'll grab that. Just drop it back. Yeah, will do. You've had your fun. I'm not had no fun yet. I'm not even started, mate. What are you on about? Have you seen the shit I've got here to start launching at you? Oh, that's going to make things twice as bad for you, isn't it? Don't give a shit. Athi o feit ar y stryd I sefyllfa hollol wahanol, hollol berig. Well, technically, if that hits someone in the head, yeah, cool. I'm telling you now, I'm going to get you. 10 years' time, 25 years' time, I will get you. Stad Pen y Gwndwn yn Palestiniog. Mae ddigwyddiad I fod neithiwr lle mae rhywun wedi cael ei asoltio ar ei drwg. Mae di rhedag o wrth y Blismyn. Di mynd fyny grisia yn y tŷ, mewn i'r loft ac allan ar y to. Tell me now, mate. I'm going to take your head off with it. Mae gen ti lwyth o Blismyn yna. O'na geir traffig yna yn cael lonydd I ffwrdd. O gen ti PSU officers yna. 2 neu 3 dog handler di bod yna. Y drone unit di bod fyny hefyd yn sbio am oriau. Y sefyllfa'n newydd rwy lawer iawn. Mae o fyny ys oriau yn pledu. Blismyn efo llechi. Os mae'n ddau negotiator yn siarad, a maen nhw wedi bod yn cael bob matha o abuse a bob matha o demands. Listen, no, Ben. But why lie to me? I know. Don't f***ing chat shit and tell me they've said no, yeah? When they blatantly haven't. Mae'n job am awr, dydy, sydd yn cymryd lot fawr o resources. So, mwy o sydyn fydrwn ni ddod o hyn I ddiweddglo, handi, gwar am byd. Mae'n gweld mae'n tafod pethau ar y to. Mae o hefyd yn outstanding ar y recall to prisons, so yn amlwg, diolch ar y frys I roed un I fyny ar y funud. Mae wedi cael bwyd, mae wedi cael diod. Yn yr amser yna, mae wedi mynd I gysgu. Wel, naturiol, da ni'n methu mynd I gysgu ar y shift nag dan. Da ni'n gorfod eri fo'r mater. A ti'n sefyll y fanna yn gwytsiad efo ddod o ddar y to. Ti'n methu gadael, cos mae'n sefyllfa rhy berig I chdi adael. Mae gen I dwlsyn yn y car, sef Luna. Fedri ddod digwyddiad yna I ganlyniad saff. Oce, dwi yn rhedag y risg fod Luna yn mynd I frathu y person yna. Ond mae well I chdi gael brathiad na disgyn o ddar adeilad. I dre gael off y to, ti'n rhaid y bwyd, mae'n rhywle lle mae o'n gorfod fi nôl o.
Bod fi'n gallu bod digon agos I wneud rhyw fath o sesiad os di'n digon saff I fi deployo'r ci I deteinio fo. Come on then, deploy the block, big man! Back it! You! O'na gyfnod lle oedden ni'n meddwl bod o wedi dod I sefyll ar ben to car, wedi dod ar y cwt, a wedyn swn i'n reit gyffyrddus yn gadael hwnna fynd i'r ychdar yna. Yn anffodus, nath o'n gweithio allan felly. Nes I drio fwy nag unwaith, ac bob tro oedd o'n gweld fi'n dod lle, oedd y llechi ma'n cael ei bledu yn yr awyr, ac oedd o'n cyrraedd pwynt lle oedd o'n dod yn berig I fi, ac oedd o'n berig i'r ci. Mor frustrating ydy o gwachad rwy'n ben y to, ti dal yn gorau meddwl amdanyn nhw. Diogelwch nhw ydy'r prif beth I nes a bod nhw'n saff. Ti dal yn gorau yn saff bod nhw da hwn I ganlyniad saff. Sort your head out, get that food and bring it up. Saves all of this shenanigans. Ben, it's not my choice. You lot run boy on the phone to your boss. Mae yna blismen yma sy'n ar 10 o'clock neithiwr. Mae Iwan yn 4 o'clock pnawn yn syl. Da ni dal yn ôl gylmaen yn chwarae games o siarad a fel be arall mae isio. So, yn anffodus, mae'n sefyllfa fel hyn. Nhw sydd yn rheoli'r sioes licid I ryw radda. Sit and wait game ar y funud. A dim mwyaf sydyn nath o jyst penderfynu, dyn dod lawr. A wedyn nath o ddiflannu drwy'r feleg swindo yn y to. Rhedeg at y tŷ, ac o fewn eiliadau, gafon ni'r alwad os yr ar yn dweud bod wedi cael ei arestio gan y blismin oedd yn aros amdano fo. Ti fewn i'r tŷ? Keep walking! Keep walking! Mae'r unigolyn yma wedi bod ar to am 17 awr. Mae wedi cymryd llechi oedd ar to cyfa lawr i'r coedyn. O'n gwybod yn iawn, dwi'n mynd yn ôl I carchar. Na I ddeleu o fo, nes dwi wedi cael digon o sylw ar social media, wedyn na I fynd yn ddista bach, a dyna ni'n nath ddigwydd. Ond bellach ymlaen mae wedi cael ei arestio a fwy o drosedda, a bellach wedi cael ei jardio, a mae'r rhestr o lot rhy faith I fi ddeitha chdi. Mae yna lith o charges yna lle. Erbyn y diwar, erbyn I fy ddod lawr lle, ath y dorf yma o... Dwi'n gwybod lle, dwi gwir. Ath y dorf yma jyst dod, ac oedd I gyd yn ganol y stryd, ac yn jyst yn sbio ar y llanast a'r llechi ac yn ymlaen. Ti'n gweld y carnage tu nôl chdi o lechi a y ceir mae geis di cael ei malu'n racs yn yr amser mae fod wrthi. Mae wrthi sy'n o'r 10 o'clock neithiwr, mae hi newid roi toc wedi 5 o'clock pnawn dy syl. Oh, Ben! Hey! Yeah, bad man! Remember that face? Where's my clothes? Where's my clothes? Left in the street, yeah? I have no idea. I need a nurse ASAP. I will get that sorted. Look, I'm not handed roll. Just stand around on this desk here. If not, go round to the other side.
dwi'n meddwl sy'n ni'n goffa chdi bach yn hwyrach. So am adra, os ydych chi'n neud y sydd yn gwybod yna fi. I o'na bwll am yma, sti, nhw'n cadw pysgod nhw. Oedd? Oedd, dyna pam yn galw fo'n Lenten Pool. Dyna lle gyntaf fi'n gweithio ar y dilad ar y chwith yma. Be oedd o? Clarcio, rhyw cwmni oedd yn gwneud gwaith therapeutic. Vibrating beds. Oh yeah, baby. Wedyn ni'n dal y bus yma na i fynd adre o ysgol. Da ni wedi gwella mewn lot o bethau, dwi'n meddwl. Ond da ni wedi colli'r cyswllt na efo'r gymuned. Ti'n bod yn blisman pentra yn beth braf, mi oedd o'ch chi'n nabod pawb a pawb yn nabod chdi. Chdi'n nabod y batch, de, ac oedd o'na rhyw deimlad braf am hynna, o'ch ti'n bod chdi'n berchen ar y lle. A ni fyny trwy'n Antclyn, dwi'n meddwl, Michelle. Lead the way, chdi. I'll lead the way. Gwrs dyna chi'n gythri'r carw na, de. Ochra'n Antclyn. O, ie, ochra'n Ydy gynol, hwnna wedi cael ei gytio. Caros rhywun yn fod o? Wel, mynd ar rhyw smocio neu rhywbeth yma bydd. Wel, di. Ydw. Mal bod na neb yn efo sti? Gwrs? Na. Na, ma wag. Na, ma di stemio gyd y bydd. Ynddi. Dwi'n bod Charlie 3622. Charlie 3622. Yeah, can I have a vehicle check, Llynbrennig, please? Of course, stand by. Dwi'n gynnas? Na, chdi. Na? Na, chdi, mae'n oer. Mae di bod yma, Dwi'n meddwl bod wedi stemio fel ia. Ia. Lla bod yna rhywbeth glyb yn cefn, di. Ie. Mae'n cadw cŵn yn cefn, anyway. Hi am dro, lle. Yma. Ia, cyn ma'n ôl. Edrych y cŵn. Hiya, not to worry, police. Don't worry. Yeah, everything's fine. Is this your car here? Oh, there we are. Yeah. No, we just saw it tucked away there. Thought we'd better check out, we thought, but yeah, there we are. Have you been far? Well, Denby. I'm originally from Henllan, but from Denby. Nothing wrong with people from Henllan. Oh, no. Henllan boy myself. Well, there we are, see. Good stock. You scared me a bit. Well, I thought you might not be able to see us, but obviously we saw your vehicle's a bit steamed up. Right. So we thought you might be getting some action. Oh, I bet you thought It's a bit cold for that. Oh, without saying those, we're not dinner. Do you know what? Cup of tea and a slice of toast, isn't it? Yeah, yeah. We'll leave that to the youngsters. Nice to meet you. You take care. Ta-ra. Ta-ra. Take care. They think we're dogging, they didn't. Yeah. Ie, so falle bod ni'n cael llawer o beth i sgwennu am, ond da ni allan ydyn ni'n trio. Be arall wedi wneud? Dyna di gweithio de, i fynd o gwmpas y nos, rhag ofn. Ond well hyn de, na noson, ar stryd fawr yn Rhyl, ne rhywbeth felly. Ia, mi gymai noson oer ar mynydd i'r eithog, diolch yn fawr.